БегӀанаш девлира дӀаккха. Кхачаза мича ду ца хууш, белхаш хезаш. Мацалла дала карахь цхьа сом дацара, цхьа бепиг дацара. Цхьаьрриг цхьаъ тхан кара хьаэца хӀума а доцуш, тхоьца эца вагонаш чохь бохуш болчу наха къахеташ, цара кхаьлла, цара еллачух хӀума кхоллуш, цара динарг долуш, гена махка дӀабигира, дӀабигина тхо дӀакхаьчча. Шера аре яра, иза а дагайогӀу суна чӀогӀа. Декъа ло бен доцуш, охьабуьсуш, массо а милла бега а беш. Цхьаьллиг цӀа керт цхьа хӀума а дацара уьш. Генара хьайогӀуш эмкалш яра, варданаш дӀа а оьжу. Дукха адам, и долу цигахь охьа мел дусина адам цу варданаш тӀе а ховшийна, чӀогӀа дукха гена дӀадигира тхо. Тхо дӀадигинчул тӀаьхьа хӀора казахи, церан бепигаш де, церан тишунаш чохь йолчу, иштта чу кхуьйсура цхьацца берш. ТӀаккха цу чу тхо ца нисделира, дига а дигна, эвла йистехь, церан эвла йистехь лаьтташ цхьа доккха божал дара. Цу божал чу лаьхкира тхо массо а. Кор дацара, неӀ да яцара. Шен йолчо я йовлакх тосуш, тӀе кхуллуш йолу палто тосуш, хӀуъу цхьа бахьана деш, и неӀ, кор дӀадукъа гӀортара, кхин дукъаний уьш дӀа а ца дукъуш луш. Ӏуьйра тхо хьалагӀаьтташ, тхуна гӀорен делла бераш, йоккха зуда, шайн болчу ницкъаца тхо бисинчара уьш дӀа а боьхкура. Цул тӀаьхьа гина халонаш тхо мел дайнарг дӀадийца воьлча, чӀогӀа дукха а ду хӀара, и халонаш йийца сан хӀинца ницкъ хир бац, кхочур бац соьга. Кхин цхьа хӀума чӀогӀа дика дагадогӀу суна, цу колхоз, совхозера, районе бакъо йоццушехь, сайн балхаца елха а йолуш районе яхара со. Буьйсанна цу лайлахула шелонгахь цхьа эмкал а оьжуш. И эмкал цхьана казахо, иштта охьа ма йоьжнехь, букъ тӀе ло йогӀой, ахь багара дирст дӀаяккха, ахь дирст дӀаяьккхинчул тӀаьхьа ша хьалагӀоттур ю хьуна бохуш. И суна цо дийча, со цу эмкал тӀе яла яхьа а ца яхьара, кхерара со чӀогӀа. Суна церан хӀума хаа а ца хаьара. Буьйсанна елха а йоькхуш, дуьхьал нисвелча, юха арахьа казахо и эмкал хьалагӀаттош, иштта хала дӀакхаьчча, дӀайоьдуш комендантана тӀе яхара со. Капитан вара, оьрсийн. ЧӀогӀа хаза, дог къобалдеш, суна хеташ агӀор, суна хетам ца хетара, делахь, чӀогӀа сох къинхетам хилла цу капитано со тӀелецара. Цо тӀаккха артель яра цигахь. Цу артели а йигна, Джамилахь, тукарца хӀара талонаш хедой, тӀелето хуур ду шуна хӀокхо аьлла, цо цу балха а нисйина, эцу капитано. Цо гӀо а дина, цхьа ши кийра цу чохь бепиг сайн муха нислур дара те аьлла, цуьнга и ара хатта, эхь хетта айса, цхьа 100 грамм йиллина йолу и талонаш иштта олий, цхьа къоламца и тадой, цу тӀехь цхьа 90 грамм бепиг доккхий ас. Цхьа а уллевала доьзал цхьа а воцуш, миска хьаялийна цхьа-кхо-йиъ зуда яра цигахь. Мацалла а шуьйранга яла йолуш йоккха даг. Айса и нисдина долу и бепиг юхка яха а йоьдий, цхьанне а цо ца гойтуш, цу баккхийчу зударшна дӀадекъара ас. И капитан, и тхан комендант ца хиллехьара, со дийна юьсур ю яц а суна. Дика адамаш. Вай хьуна, со араяьхна салтий, со араяьхна гӀазкхий муха бара, и со тӀеэцна волу и капитан. И бахьана долуш мацалла, шоьлалла ас ла а лайра, и бахьана долуш юха Джамбуле, цо дӀа а яхийтина Джамбулехь, Дугаев Ваха бохуш, филармонехь хӀинца болх беш ву, тхан администратор. Цуьнан деваша вара чайхана олуш, цхьа столовый чохь заведующий волуш. Массо а мацалла еш долу адам ган а гина, со мацалла ца ялийтархьама яхьа аьлла, цо эцу шайн чайхана чу балха нисйира, вай цига дӀакхаьччу хенахь, цхьа гӀо ду бохуш, жима ялтий, тӀаккха цхьацца гӀо дара-кх вайн деш цигахь. Мамин, тхан нанна беллера хӀокхул а йолуш цхьа жима буьхьиг, газ. И газ цо яхьа а яхьна, хийца а хийцина, цунах суна нохчийн цхьа пондар ийцира. И пондар Ӏамор бахьана долуш, цхьаъ нохчий, казахий цхьа ши йиш Ӏамийра ас. И ас Ӏамийна йиш бахьана долуш, эцу театрехь болчарна со жима, цу чу богӀучарна гучу а яьлла, цара со театре, казахий театре балха дӀайигира. Цу балха со дӀайигначул тӀаьхьа, Чу станци олуш, йоккха станци яра, тхан йолуш йолу программа ерриг казахий маттахь бен ян яцара. Маса километр дага ца догӀу суна хӀинца, бакъо йоцуш, комендатуре бакъо йоцуш, цхьанхьа я цу гӀали чу вехаш Ӏаш волчу метте дехьавала бакъо яцара цхьанне. Цара бакъо а яьккхина, тхо Чу станци концерте дахара, дуьххьара концерт хилира тхан цигахь. Зал чохь концерт йолчу хенахь, со и цхьа ши-кхо йиш лекха яьллачу хенахь, хьала а гӀаьттина, сцене тӀе а веана, хаза, воккха таг вара. Цу тага элира соьга: «Хьайн, хӀинца а хьайн нохчо дог делахь, вайн даймохк дага а лаций, цхьаъ мукъана а нохчийн йиш лакхахь», — аьлла. Делахь, кхул гена кхин со яккха меттиг а бац, кхин со цхьанхьа дӀахьожур яц аьлла. Программа а йоццушехь, сайн елла бакъо а йоццушехь, ас хӀокху хӀинца тахана йолчу программа тӀехь дӀа а язйина, и йиш локхуш ю. Вайн спектакль тӀехь хӀоттуш яра Лермонтовн спектакль, постановка «Белла» бохуш. Цу «Белли» тӀера йиш лекхира ас. Цу тӀехь ду дешнаш: «Сайн дадех, вешех, махках йоккхуш, гӀийла дӀатесна йитира ахь сан елхарна», — аьлла. И дешнаш бахьана долуш, цу концертера тхо чекхдоллушехь, со лаца а лаьцна, со дӀайигира. Со дӀайигначул тӀаьхьа со хӀунда йигна а хӀун ду хаам хаьара суна. Соьга элира, айхьа ма лакхара дешнаш язде аьлла. И дешнаш ас яздина царна дӀаделира цхьана баттахь. Церан мукъам, церан, муха эр дара, цу тӀехь ас лохуш дерг дешнаш царах кхетам хиллалц, ас и мичара лекха ю хаалц, со цӀа ца йоьдуш, эцу баттахь со сийцира. ТӀаккха и мичара яьлла а ас дуьйцург хӀун ду хиъча, со мукъаяьккхира цара. И халонаш ю-кх суна цу агӀор. Вайн халкъехь хӀинца а хир бу шен доьзалхочух илли алархо хиларна дехар болу нах. Ткъа хӀинцачул 40 шо хьалха хала хир дара хета суна хьан говзаллица болх бар. ЧӀогӀа хала дара. Артист а хилла, вайн зуда а, йоӀ а сцени тӀе, театре яха баш дукха болчара бохуьйтуш бацара, и бакъо луш дацара, шен ларамаза а яьлла, и балха яхчи а, муха эр ду ца хаьа суна, сийсаза а йоккхий, йийца а йийцара, цуьнан сий а ца дора. Массара а деш хилла дац? Массара а дац, массара а деш хилча, хӀинца а дукха болчара, хӀетахь со еза а езаш, тӀе а лоцуш, ла а дугӀуш лелар бацара, дукхахберш бац, делахь баккхийчарна, вайн хаьа ма хаьа, артист ма-аьллехь, мел хала, артисте санна хала болх дукхахболчеран хир бац. Ахьа олу иллеш цхьацца болчу авторийн дешнаш тӀехь яздина а ду. Халкъан дешнаш тӀехь а ду, хьан хьайн дешнаш тӀехь яздина а ду. Оцу массо а илли шен-шен баст бу. Муха ду оцу хьан илли кхолладалар вай? Илли кхолладалар тайп-тайпана хуьлу. Дукхахдерг шен хало я шен хазахетар хьалоций, цу тӀехь нисдо, тӀаккха вайн дикачаш хилчи, цхьа концерташ, яккхий концерташ хилчи, тӀаккха дукхахболчара поэташ, вайн поэташна я сан мукъам хазахетахь, я сан аз хазахетахь, ас лекхаш шайна хазахетар дара олий, шайн дешнаш ло, дукхахдерг Раиса Ахматовас лора, цо делла дешнаш тӀехь сан дукха язйина эшарш ю, дика а хилар сан. Хазахетар хилча а, хало хилча а, иштта цхьацца меттигаш тӀе Ӏиттало-кх эшарш дагайогӀуш. ХӀун тӀаьхьа дина хьан кхоллараллина мехкан а, дуьненан юкъарчу классический произведенеш хьан чохь йоккха литература ю, Марем? И литература ешчул тӀаьхьа бен кхечу къоман гӀиллакх, гӀуллакх, церан Ӏедал, церан аматаш хуур бац атта. Уьш ешчул тӀаьхьа бен Церан къоман йолу эшарш суна яа хала хир дара, вайн декадна концерташ яла а кхечу махка со йоьдуш хилча, айса уьш ешчул тӀаьхьа, церан амат дерриге сайна девзина даьллачул тӀаьхьа. Къоман васт, гӀуллакх. Васт олу вай къоман. И васт сайна девзина, хиъна даьллачул тӀаьхьа, тӀаккха атта хилар-кх суна церан маттахь йиш Ӏамо яккха лакха. Хьан пурбанехь дакъа кхаьччий хьан шина йоӀе, Марем? Суна хьаларехь кхаьчча. Йоккхаерг вайн музыкальный училище чекхъяьлча, со санна хила я лиънехь, цунна я хазахеташ хилехь, ца хилехь, искусство езар хир дара цуьнан. Училище деша яхара, и деша чекхъяьллачул тӀаьхьа Москва яхана, театральный ГИТИС чекхъяьккхира цо, ши факультет чекхйоккхуш, цхьанна доьшуш, эшарш лакхара, спектакльш гайтара. ХӀинца беш яьллачул тӀаьхьа цӀа еана вайн театрехь болх беш ю. А Малика? Малика халхарчо хила лиъна, Пионерский дворецехь дуьйна халха яла лууш яра, училище чекхъяьккхинчул тӀаьхьа халхарчо хила йолуш иза ю. Марем, хьан диъ бер-бер ду хьалха уьш? Дукха еза хьо церан? Со царна езийна ца Ӏа, суна уьш беза дукха. Уьш кхиъна бевлчахь, царех муьлш хила луур дара? Суна луур дара, хьалхара дукхахдерг Ӏедална, халкъана балха тӀехь хьанал а долуш, ирс долуш. Уггар хьалхара уьш хьанал хьалакхуьур луур дара суна. Эшаршка а, иллешка а безам хаалой цаьргахь? Эшарш дукха езаш массо а бу, хӀинца жима хьал мел кхиорг ву, эшарший мукъамаш дукха безаш. Цхьаъ музыкальный школехь доьшуш ю, вуьш хӀинца цига дӀабаха гӀерташ, и музыкальный школа, училище чекхъяккха, йоккхур ю шаьш бохуш, бохкуш бу. Таханлерчу илланчу юкъахь мила ву хьан даго тӀеуьйцуш? ХӀума дукха гӀарабаьлла уьш дукха бу вай, уьш массо а бийцина, хӀокху жимачу хенахь юкъахь вер вац. Вайчара волуш, хаза аз долуш, вайн Минца ю а ву, тӀаккха вайн эстрадный аз дика долуш Долина а ю. ЧӀогӀа хазахета суна Ротарус эшарш локхуш, иштта хаза аз долуш Белла Руденко а ю. Дукха ма бу уьш, уьш бийцина девр ма дац вай. Вайн республикан къоначу аьзнашна юкъахь хаалой доккха хиндерг долу илли алахь вай? Хьалакхуьуш хӀинца илланчаш, эшарш аларш, вайн эстрадный коллективехь гучубовлуш дукха бу вайн уьш. Церан тӀаьхьа хин ерг нагахь санна и искусство, ас санна долуш шайн са а, дегӀ дӀа а делла, цара уьш Ӏамехь, царах дукха хир бу артисташ, хӀунда аьлча жималла ю царах ерг. ТохӀур санна хало хьега а ца деза церан, хӀинца атта ду. Шайна оьшуш болу некъ царна хӀинца дӀа а ло. Вайн Апти а ву, хаза аз долуш, хьалакхуьуш. ТӀаккха Марьям Ташаева, эстрадный вайн певица, дика хир ю, ша цхьа жима гӀо а деш, цунна дага хилчхьана. ТӀаккха сан шича йоӀ елахь а, вуза безам ца бо аса. Артистичный, вайн цӀена нохчийн Ӏерлахь и йиш локхуш, сан шича йоӀ Аймани Айдамирова а ю. ТӀаккха уьш дукха ма бу тӀаккха хьабийца вайгахь. ХӀинца вайн Итали стажировке гӀо гойтуш, дукха болчарна баш вевзаш вац, Хасанов бохуш вайн, хӀинца гӀараваьлла чӀогӀа дика аз долуш къона певец Хасанов. Итали вогӀуш вайн. Итали вогӀуьйту хӀинца. Мукъа хан дукха яц хьан, Марем, делахь и мукъа хан яьлчахь, муха дӀахьо ахь иза? Керла эшарш Ӏамо, мукъам баккха сайн дика ца хаахь, дешнаш язда. ТӀаккха чӀогӀа хьаьгна ю, цхьа жима сайн мукъа хан яьлча, сайн книжка ешар, книжкаш ешар суна чӀогӀа дукха деза. ТӀейогӀучу хенахь хӀун ду хьан даг билгалдаьккхинарг? Дийцахьа хьайн кхоллараллин планех. Тхан со чӀогӀа йоккха е, юха а Махьмудан дага а еана, вайн Эсамбаев Махьмуда со гастролашка югуш, цуьнца со новкъа йолуш. ХӀара ши шо ду со цуьнца болх беш йолу, тхо мукъа хан тхан чӀогӀа кӀезиг хуьлу. Хьайн Ӏалашоне кхаьччий хьо, Марем? Айса мел гинчу воне а, халоне а хьаьжча, кхаьчча. Хьо ирс долуш хетий хьуна? Ирс долуш хета суна, со аьлла, со хьалха яккха а ца лаьа суна. Вайн массо а халкъ оццул халонаш а гуш, гуьнахь бехк боцуш, дайх-нанойх болуш, тӀам тӀехь куьг-ког даьккхина, иза тӀам тӀехь верг тӀехь хьа а воккхуш, оццул гена бехк-гуьнахь доцуш дӀа а дахийтина, и йолу халонаш а гина, вонаш а гина, дийна маьрша цӀа а дирзина хӀокху вайн махкахь дехаш долуш, царна юкъахь, царна жима а айса бечух доккха болх хеташ, со тӀе а лоцуш, сайга ладогӀий, хаза белхаш беш, вайн къам а долуш, со хӀинца хӀокху кепара хьакхаьчча дехаш йолуш суна. Цунна ирсе хета-кх суна. Марем, оцу керлачу эшарех цхьаъ хӀинца дӀалахарий ахь? ХӀокху чохь аз муха хир ду ца хаьа суна. Дика хир ду. ДӀалахар ю. А, и ас дӀалахар. Ахь юьхьарлаьцначу массо а гӀуллакх тӀехь аьтту хуьлда хьан. Шунах хуьлда массарна а баркалла.